La auscultación cardíaca es uno de los métodos clínicos más valiosos para el examen del corazón. Para llevarla a cabo es necesaria una habitación silenciosa y un fonendoscopio para poder escuchar los ruidos cardíacos. Los focos de auscultación cardíaca son zonas anatómicas donde se debe colocar el fonendoscopio para poder escuchar los ruidos cardíacos. Existen 5 focos de auscultación cardíaca y son los siguientes. 1. El foco aórtico, que queda en la línea paraesternal derecha con segundo espacio intercostal. Tenemos también el foco pulmonar, que queda ubicado en la línea paraesternal izquierda con segundo espacio intercostal. Tercero, tenemos el foco aórtico accesorio, que queda en la línea paraesternal izquierda con tercer espacio intercostal, también conocido como foco pulmonar secundario. Cuarto, tenemos el foco tricuspideo, que queda en la línea paraesternal izquierda entre el cuarto o quinto espacio intercostal. Tenemos por último el foco mitral, que queda en la línea medio clavicular izquierda en el quinto espacio intercostal. Los ruidos cardíacos son sonidos cortos y bien definidos. Fisiológicamente solo se detectan 2 ruidos. El primer ruido se produce al cerrar las válvulas auriculoventriculares, mitral y tricuspidea, iniciando así la sístole. El cierre de ambas válvulas tiende a ser al mismo tiempo. El primer ruido se escucha mejor hacia el ápex, aunque por su intensidad puede escucharse en toda la zona precordial. El segundo ruido se produce cuando se cierran las válvulas semilunares, aórtica y pulmonar, al final de la sístole, marcando con esto el inicio de la diástole. Se escucha mejor en la base del corazón, foco pulmonar y aórtico.